Emiritae tenkop naji Zimbabwe irkimojik. Ore orkimojino obo naa milioni ong'uan o ip imiet. Milioni ong'uan orkimojino obo. Ore ele goo mogita milioni ong'uan. Yiolo kulikae muj irkimojik dii muj ninche adolta te simu irkimojik muj. Enkop naji Zimbabwe ake ibaya milioni. Yes naa megira oshi aitumia kulo kimojik oleng. Amaa dii ninye kulo loonkejek kai dii eesita? Egira ake atoni tenewueji aikasia. Kegira ake atoni Aing'alolo pesho. Meeta eneesita. Amaa naaji tenimira irkimojik aare neeku nyoo? Neeku milioni isiet. Isiet. Oo taata tang'asa amir irkimojik naitoki amir taata ene. Kilep naa ene. Ene. Mikiyieu naa endala kilep oloure. Emainyiang'u ninye enoshi keju. Ore oloure kokoyo nikingoji kilep naa bei. Emeetae dii oshi oltung'ani oinyiang'u enkeju tenewueji? Yes. Keetae. Ore timira enkeju. Oo dii atimira ena keju pookin. Nkituak aja iyata? Kaata doi. Are nena. Naa ormatia. Iyata dii nkituak uni onkera aja? Onkera Kikumok inkera mikenai. Tasotu muj maape. Maape Zimbabwe. Sawa. Tasotu. Tasioki olonyor Enkai makop. Ore sinanu nkituak ainei. Ee. Toning'o sinanu ainei ajoki ai ai tonyua taa ntawuo kweta taa toriku pookin. Orkarsis ele tung'ani amu eeta ele tung'ani nkera kumok oleng. Kekutik dii inainei naa ata inainei naa kaitosha ake nena lelo kimojik. Kajo dii amaa dii one, two, three nakitok supa doi. Tung'uai irkeek enanyor Enkai. Maatoriko enkop naji Zimbabwe. Maape ake aitembea nakitok iyiolo ajo mibayie dii ninye ake aitembea. Amaa naa paayam kaatoriko aikata entoki naji out. Ijing ake aitembesa nilo sii ashipa. Nijing enteke, nijing enteke, nijing emeli aitobua dii iyie. Naa kayieu nikipuo onkera ang pookin. Ee neeku shomo tiaki tanang'are ntoyie tiaki metanapata maape. Olee tasioki, tasioki siake, tasioki nko ena simu nai enkerai. Ee olee tonyua. Tiaki metasioki atanap. Masiar, masiar doi. Muda nanyor Enkai amu etaa ekipuoito. Adou duo, adou ake Enkai, adou ake Enkai. Kaji eton aya masuuru? Eewuo papai lino enanyor Enkai. Eitu taa aikata nanu arik ene naa oshi naning eji keriki nkituak. Eewuo dii enanyor Enkai naajoki dung'oi kulo keek maape amu keeta ewueji hata tenaa ketejo keji sii ketejo dii keji sii nyoo. Nanyor Enkai etejo kipuoito nekipuoito onkera pokira aja kipuoito onkera kaji eton kiya kuna. Etejo enteke apikita enteke kijing'ita. Papa. Kilikuana sii mama aituku inoshi. Too maitukuo nkera. Anaa kayau mitukuo. Too dii maitukuo nkulie. Too matang'asa aituku nkera. Oi maathe, kanyoraa ake lelo omon. Yiolo ina kop naa irkimojik emiritae. Neeku dii Itu duo dii ining ajo kemiri etii oshi tosimui nidol iyie isurr loltung'anak emirita iltung'anak irkimojik lenche peetum iropiyiani. Nanyor Enkai neeku Enchom taa ntae memirita ninye lainei. Paa amaa nanyor Enkai kulo irkimojik lang dii egira menye menye masiar aoshoki osabu. Ninche. Usiyie iyie enewueji menye masiar. Amaa amaa dii amu mookure eton mookure kipuoito. Mookure kipuo. Ijo dii kitodol tosimui ajo irkimojik emiritae. Neeku dii kulo kulo kimojik lingira iyie aoshoki osabu. Olee homo akeyie niking'ua nanu onkera ainei. Iyiolo dii enepoitoi aapik kulo kimojik. Ore nkera ainei osarge lai meeta eneloito. Epuo naa nakera kuna magil ake aaku enkurma nemapoito ake entupukoi. Enaikash ake kitupukoitie nikinyia oshiake Alaa nena milioni pee kijoki ng'uany. Shomo timira linonok muj. Ore ninye ilo iyie sukuul Tito. Shomo timira linonok ning'ua lainei onenkera ainei. Olee shomo maapeyie maape atupuku. Enaikash ake.